Aski urukipanaya yatichiri kullakas y jilatas. Buenos días, licenciado, hermanas y hermanos. Nayaxa Juan Gabriel Maraza Huancollo satat. Yo me llamo Juan Gabriel Maraza Huancollo. Nayaxa medicina yatiqta. Yo estudio la carrera de medicina. Nayaxa La Paz sede markankiritwa. Yo soy de la sede La Paz. Jichhüru yatiqañäni junapanakaxa wila masixawa. Día de hoy aprenderemos sobre ellos son mis amigos. Tatarabuelo, nayraka jila. Tatarabuela, awichu. Bisabuelo, achachi. Bisabuela, apachi. Abuelo, achachila. Abuela, awicha. Padre, awkitat, awki. Madre, tayka. Esposo, chacha. Esposa, warmi. Padrino, ichu tata. Madrina, ichu mama. Tío, chanata. Tía, chanatata. Primo, prima, tita sullka. Ahijada o ahijado, ichu wawa. Nieto, aychi. Hijo yupa, hija pucha. Muchacho yukaya. Muchacha imiya. Suegro, awki. Suegra, tayki. Yerno, tayka. Nuera, yuxcha. Niño, lulu. Niña, lala. Concuñada, tullkamasi. Concuñada, yuxchamasi. Hermano, jilata. Hermana, kullaka. Bebé, asu wawa. Concuñado, cuñado, masan. Cuñada, qillatu. Joven, wayna. Tawaku, señorita. Padrastro, wilawis awki. Madrastra, wilawis tayka. Viudo, viuda, ijma. Huérfano, huérfana, wajcha. Enamorada o enamorado, munata. Amigo, masi. Vecino o vecina, uktaka. Paisano, markamasi. Soltero, sapa. Casada, jaqichata. Divorciada, jalq'atata.